Lapen ke aphrang a principal Nobin Terang. Lapen ke hala Sarthe Ronghi, senior advocate, latum si a committee TRC neliphan nang submit lo. Neliphan nang submit ateng pen neli isi choperai lo, isi choperai det pen session along ta choperai lo, lapen neli Governor aphan ta sai hem lo. Pulo. Lumbajong Manu VC constituency. Kedamtang alangtum ke APHLC along si klem bang. APHLC leader si lo. Constituency ta chunlo. Local committee along. Alangtum GO pen Narendra Modi, Prime Minister, six ST constituency, Amarsing Tisso aphan, ongdung apot aphan, pini alangtum Waidak Plaza alangtum APHLC det kaprek a political party ave pangrumpet pen nang suri si bang throkkep ra kethom APHLC atum pini. Alangtum Team Karbi Anglong mate BJP atum keklem kedam avarsai mesen lapen ke APHLC asong japo atum pen arat aphan kachongvai kachongthui alam, alangtum alam alam chethan lo. Lasi laso ajoine pen si alangtum aphan lason asai angdeng, kachongvai asai angdeng abatai ong-ong amatsi laso kroikre amatsi pini abang ke alangtum abang ke BJP Team Karbi Anglong keklem kedam asai angdeng theklongsi pini nelitum nangsi nangchingkam. Lapen ke chu kedamtang dak Belonia constituency tame penang a leader atum, APHLC a leader atum nang join dunlo. Lapen aphi abang ke a candidate lapen dak local MLA Dorsing Ronghang alangtum damsi dak ta don pharo hini suse APHLC atum nang join dunlo. Pini lithot tame ako don pharo isi ba sose armu dak tame Phuloni along tame Dorsing Ronghang arideng pen pini dak dengponpo. Lapen ke non kevangji Dhansiri constituency along, Dhansiri constituency angkang along tame bang pharo pho bak APHLC atum dak nelitum along dak laso BJP asai hem, district asai hem alongsi, TDP alongsi nang join dunpo. Lapen anpar tame Chinthong pen kethurdun a candidate pen chenglok angton APHLC atumsi hadak ke nang join dun lapu lo. Inut ta avelo, la APHLC keklem abang ke angton achili chila ta bibilo pusi. Lasi latum tame nang chingvai-etlo, lasi latum tame nang join. Lapen anpar tame Aam Aadmi Party tame chu kedamtang tame Borjam pen nang join dunlo. Lapen independent kethurdun party secretary BJP pensi bang 700 plus atum nang join dunlo. Non abang ke Aam Aadmi Party atum Borjan pen chu kedamtang kethur. Laso tame non kedamtang chingvai-etlo, 23, 24 mane nang join. Lapen anpar tame dak akaprek kaprek a political party atum ta ex MLA, Dima Hasao District President halahai tame nang join dunpo, Congress District President lasonsi thopiklang penang abang atum penang.